Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Nir mal wek yɛn i̱ diaal kɔn liŋ kä ruac ni gua̱th mɛ. Ti kɔn kɛ ruac mi jadid mi ban liŋ gua̱th mɛ kɛ kui̱ Taban Deng Gai. Taban Deng Gai ti kɛ jɔw mi ca lat mi go̱r ni bä nyuak yɛ kɛl. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel go̱r jɛn ɛn wä jɛn der subscribe. Kä di notification bell der jɛ tuany bä ko mi ti kɛ lɛr mi ci bɛrɛ dee cua mal a cupä kä ji̱ gua̱th dan pay la ric. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ cua liŋ kɛl. Nɛ mi, mi gɛy na kɛ mi nan ca lat Taban Deng Gai ko ŋäc kɔn tin kɔn lat kɛ rot yɛn, okay? Ya, ŋäc kɔn tin kɔn tuɔɔk. Tin tuɔɔk kä Unity State ŋäc kɔn mi pay tuɔɔk gua̱th mɔni. A kuën jɛ yɛ mɛth banɛ kulu, banɛ thurɛ kulu nɔ. Taban Deng Gai cɔɔl ji̱ wec ɛn ɣöö luɔ̱nyɛ jɔk rɛy wec. A jɛn luɔ̱nyɛ jɔk rɛy wec, jiök ɛn i̱ tin kɔn ti la Nuäärä tin te rɛy wec kä Unity State. Mi guic kɔnɛ, nɛy tin cɔɔlɛ kɛ nɛy tin kɔnɛ ca bök kɛ dɛy ti di̱t, a kumɛ Kiir Mayardit. A duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn dee na luny jɔkɛ jɛ mɔ rɛy wec. Kɛ ram mi na̱k kɛ na tet kädɛ, puɔ̱nynɛ Kiir Mayardit la helicopter la ka jäk ni rɛy wec kä Juba. Ŋäcɛ jɛ puɔ̱nydɛ Taban Deng Gai kä jɛn ɣɔn tämɛ i̱ kɔk na luɔ̱nyɛ jɔk bia rɛy wec, luɔ̱nyɛ jɔk rɛy wec ci mal jɛ thi̱n, mal dee kul ben i̱di. Ji̱n mi ciɛ muɔr mi na̱k kɛ kɛ. Dee gua, dee ram mi gua, nyɔw bi kɛ cɔl i̱ luɔ̱nyɛ jɔk rɛy wec, i̱ ko̱ ci wä rɛy wec. Kä na̱k kɛ na cäŋ ni ɣöö lar jɛn ɣöö mɛn ci lat Kiir Mayardit mi jiäk. Nɔmɔ dee ra cuɔ̱ŋ. So kua ji̱ level ni ɣöö ji̱n ja̱ŋ, ci ji̱n Nuäär anymore. So kɛ kui̱c ɛmɔ, dee Nuäär dee kɛ rɔ̱diɛn yiëk distance kɛ ji̱. A dee kɛ rɔ̱diɛn naan kɛ ji̱ pa̱ny. Kɛ ɣöö gɔaa ɣöö bi raan bi tëk, kɛ ɣöö to, bi raan bi näk kä bi lɛ cɔl ni ɣöö ber. I̱ tämɛ ci kɔn tekɛ mal, ci kɔn gɔw dhɔran cɛ gɔaa, derɛ kulɛ gɔaa di. Yɛn Nuäär diaal mi bia la liŋ kɛ kui̱ Taban Deng Gai. Taban Deng Gai wëë rɛy wec kä Unity State, kɛ ɣöö bɛ Nuääri tin la jiɛc ɛn buɔ̱r la ŋuɛ̈ni Nuääri bɛ kɛ wä kɛp, bɛ kɛ näk mi ti ram ci lo̱k ɛmɛndan latdɛ. Kɛ ɣöö mɛn jälɛ jɛ, jälɛ kɛ dɛy ti ŋuan lo̱ŋ kɛ mec ti ŋuan ti di̱t, kä jälɛ kɛ dieny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. A nyɔk jɛn jälɛ kɛ wulini. A nyɔk backup-dɛ ɛ riey nhial, so kɛ kui̱c ɛmɔ mɛn lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ cuɔ̱ŋ. Taban Deng Gai cɔl ɛna, kä cɔl na rɛy rikä mi ca na bök thi̱n kɛ dɛy ti di̱t, a kumɛ Kiir Mayardit kɛ riey nhial. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.